بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. على كل حرف كتب يؤمن ولا آمن ولا مبالغ. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. محمد رسول الله. Artinya, bermula Nabi Muhammad, yaitu pesuruh Allah. Di dalam kitab ini, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam atau marinciakan menjelaskan tentang kalimat la ilaha illallah atau yang disebut syahadat tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah itu syahadat tauhid. Kemudian kada sempurna, kada sempurna lagi kecuali Muhammadur Rasulullah sambungannya. Syahadat Rasul, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di kalimat syahadat, syahadatain itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, penjelasannya ya sifat 20 itu terhimpun pada kalimat la ilaha illallah. Kemudian pulang kisah Rasul. Nah, apa-apa nang wajib bagi Rasul, nang mustahil bagi Rasul, nang jaiz bagi Rasul, itu terhimpun pada kalimat Muhammadur Rasulullah. Kita sudah sampai di halaman 17 ini, Muhammadur Rasulullah. Berarti habis sudah kita mengupas kalimat la ilaha illallahnya. Nah, sifat 20. Muhammadur Rasulullah artinya bermula Nabi Muhammad, yaitu pesuruh Allah Ta'ala atau utusan Allah. Kalau biasanya kita mengarti. Nah, dikenalakan Tuhan juga Muhammadur Rasulullah itu disuruh mengetahui lawan pesuruh Allah, lawan utusan Allah. Maka masuk pada kata ini 18 aqaid, 18 akidah. Akidah, aqaid jamak daripada akidah. Akidah, akidatani, aqaid, artinya akidah, akidah. Yang pertama, nang masuk pada kalimat Muhammadur Rasulullah ini syahadat. Makanya syahadat ini urang nang bujur-bujur bersyahadat itu yang paham. Nah, syahadatnya urang nang khawas. Amun syahadat urang nang apa tuh, syariat atau nang hanyar berislam, maknanya itu aku naik saksi, artinya umpat meyakini jua apa nang disampaikan oleh tuan guru, tuan guru. Nah, itu jalannya tuan guru, nah. Meyakini jua apa yang disampaikan Rasulullah, nah, tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, itu nang hanyaran itu. Umumnya mempelajari, mendalami, manyaksiakan surang sudah. Munnya dibuka hijab, manyaksiakan surang. Buktinya ada. Lebih dalam lagi pulang. bubuhan wali Allah Ta'ala, kada bebuktian lagi. Ujar Guru Sekumpul, munnya bebukti tu, sidin masih kada melihat. Buktinya ini, buktinya itu, berarti kada melihat lagi. Dipadahakan buktinya ini hanyar, berarti kada melihat. Kada bebuktian lagi. Nampak sudah, sampak banar sudah. Bubuhan wali Allah Ta'ala. Syahadatnya sudah mahimpunakan, makanya sampai syarat, nah, masuk Islam itu bersyahadat dahulu. Karena luar biasa makna syahadat. Urang bahari bebacaan apakah ujungnya dibaca syahadat. Macam-macam kata-kata, apa, kata-kata urang bahari, model bepantun jua. Ujungnya kena berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, syahadatnya itu. Nang urang paham, nang urang mangarti tah. Itu nang urang bahari itu kan yakinnya kuat-kuat. Itu aja berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kada panjang-panjang bacaannya. Di situ pang manganakannya tu di situ. Mamintangakannya tu. Nah, ini i'tiqad, i'tiqad keyakinan hati. Alhamdulillah sampai sudah kita ke Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Nang kita pelajari sebelumnya la ilaha illallah atau nang sifat 20. Nah, sifat nang 20 ini tu ngarannya ilmu, ilmu makrifat, ilmu makrifat, ilmu mengenal Allah, ilmu makrifat ngarannya. Ilmunya belum lagi kena amalnya, nang iyanya tu ya amal. Amalnya itu nang perlu kita latih, kita sedikit-sedikit kita menjalani amal. Makanya ada ngaran kitab Amal Ma'rifat, ada. Nah, ulahan bubuhan jua itu Kalampayan jua, Syekh Abdurrahman Siddiq. Amal Ma'rifat. Ilmu ma'rifat, ada amal ma'rifat. Amal ma'rifat itu, ilmu ma'rifat itu ke Allah Ta'ala itu pang sudah anunya, kembalinya, fananya. Rupanya kada cukup lagi, harus jua mengetahui Muhammadur Rasulullah, hakikat Muhammadur Rasulullah. Mun inggan ilmu ma'rifat haja, kada ingat lagi lawan Muhammadur Rasulullah, ya tenang bisa kada manjalankan lagi lawan syariat, kada basasambahyangan lagi, nah, macam-macam. Kada lagi nang kaya bujur-bujur handak manuruti Nabi itu, ada nang handak taharat pada Nabi. Padahal ampunnya ilmu dan amal ma'rifat ni Nabi ampunnya. Haknya kita maumpati haja, ilmunya maumpati ilmu Nabi, amalnya pun maumpati amal Nabi, ya kada sama jua lawan Nabi. Jadi kada sempurna pulang, kecuali kita mempelajari Muhammadur Rasulullah. Ini ngarannya ilmu hakikatnya, ilmu ma'rifatnya la ilaha illallah, ilmu hakikatnya Muhammadur Rasulullah. Mulai awal syariat dahulu. Nah, mengenal Allah Ta'ala kadanya kawa pang langsung tinggi. Hanya hanyar nang masuk Islam kah, atau nang hanyar belajar kah? Awak sudah ganal, sudah balig, jalanakan syariat, dipelajari syariat sambil mempelajari jua ilmu tarikatnya, hakikatnya, ma'rifatnya. Jadi mulai syariat gitu loh dijalani. Nah, diketahui, mengetahui syariat itu nang mana nang bujur, nang mana nang salah, nang mana nang halal, nang mana nang haram. Nah, digawi terus menerus, terus menerus digawi itu ngarannya tarikat, jalan, berjalannya di aturan Allah Ta'ala. Lalu kena, karenanya sambil menuntut ilmu, sambil beramal, ilmu amal, ilmu amal terus, akhirnya kena hakikat itu dijulung, dibari. Rintitannya imbah syariat, mau kada mau dijalani tarikat ngarannya, hanyar hakikat. Kada mau jua langsung maripat tu, kada mau, kada kawa, luput jalannya. Nang ada jadi urang gila, gilaan. Bisa salawar handap jadinya. Nah, pamandirannya kada karuan tampuh, nah. Macam-macam bisa paharapnya, ujung-ujungnya ngaku Tuhan, nah, itu bahaya. Muhammad Rasulullah ni pun munnya kada bersyariat bisa ngaku nabi jua. Nah, itu tak, munnya kada mulai bawah itu bahaya. Itu urang nang mangaku Tuhan, urang nang mangaku nabi, bisa kada beurutan. Nah, bisa kada mulai syariat dahulu dihimati, dipelajari. Ya. Muhammadur Rasulullah. Jadi kada kawa sampai ke marifat kecuali melewati hakikat. Mun sampai marifat tu, diam sudah. Pinanduran Allah Ta'ala, nang maminanduakan siapa, nang dipinandui siapa, nang mandahului siapa. Kita nang sebagai umat ini, ya kah, di dalam kitab-kitab tasawuf kah, dan ulama-ulama kita bahari sudah memadahkan jalannya, nah, cukup sudah kita ingat Muhammad Rasulullah ini. Nah, karena kita lain Nabi Muhammad pang. Karena nang pantas, ya kah, nang paling parak, nang kada bajarak lagi, nah, itu Rasulullah. Nang kadada perantara lagi. Dada lagi imbah Rasulullah tu nang lain. Kalu ai anu Jibril nih. Nah, tu Jibril tu anunya aja, kisahnya aja. Supaya Rasulullah nih dituruti urang bahwasanya Rasulullah ni urang nang tawadhu. Padahal hakikatnya nang malajari Jibril tu Rasulullah jua sabujurannya. Sabujurannya. Cuma mancuntuhakan sifat tawadhu, sifat rendah hati lawan alam semesta ini, Tuhan manampaiakan kebaikannya Rasulullah ini. Nah, contoh alam semesta. Nah, nang paling harat sudah kaini nah urangnya. Kaini nang dicontoh. Jadi kadada istilah taharat Jibril pada Rasulullah. Walaupun secara syariat Rasulullah batakun lawan Jibril, secara syariat ayat itu melewati dulu perantara Jibril. Syariat. Tapi nang sebenarnya, nah, hakikatnya Rasulullah nang paling parak, nang paling dekat, nang sampai, bujur-bujur sampai lawan Allah Ta'ala. Buktinya waktu Isra Mi'raj kadada nang kawa, nang kawanya kecuali Rasulullah. Jibril ada batasnya, ada inggannya, ada makamnya. Nah, kada kawa lagi manarusakan. Rasulullah nya surangan. Nah. Kita belajar Muhammadur Rasulullah. Artinya bermula Nabi Muhammad yaitu pesuruh Allah Ta'ala. Ujar kita ini utusan Allah Ta'ala. Ya kan? Kada perlu Allah Ta'ala langsung turun tuh memberi contoh kaya ini nang baik, kaya ini nang bujur. Tuh mun bahasa nang kada bakukulitannya tuh, tuh gantiku. Itu kan bahasa kada bakulitan tuh. Nah, tuh gantiku. Inya, aku jua sabujurannya. Aku jua nang bermainnya. Makanya Rasulullah itu diberi gelar, ya kan, Mazhar Atam. Jadi rancak jua mengucapkan kita Mazhar Atam di sini. Artinya kenyataan nang sempurna. Mazhar Atam, Atam sempurna. Kenapa? Karena Rasulullah ini lawan Allah Ta'ala kada pernah lupa, kada pernah takaluar daripada hadrat Allah Ta'ala. Ya, kalau bahasa kitanya tuh nyaman dipaham, kada pernah keluar daripada fana lawan Allah Ta'ala. Ibarat gawian tuh, asa gawian kita, kada ingat lagi nang ampun gawi nih. Ya kan? Parasa kita tuh nah, mun kita tuh ibarat wayang tuh mun Jawa, asa wayang ha nang bergerak. Nah, Rasulullah tuh sedetik pun kada pernah merasa diri seorang tuh kada pernah. Nah, itu fana namanya. Makanya orang beriman itu bedanya dengan Rasulullah. Rasulullah kada pernah terputus lawan Allah Ta'ala salawasan balalawasan. Ada orang beriman, benu tasambung, benu taputus, benu tasambung, taputus. Semakin kuat imannya, semakin tabanyak tasambungnya. Nah, jadi sambung putus, nyambung putus, nyambung tuh nah, tabanyak taputusnya gitu. Nah, makanya jalan menuju Allah nang paling cepat itu bakaram lawan Rasulullah. Bakaram lawan Rasulullah. Karena kita, artinya babuat kita dalam parut Rasulullah paribahasanya tah. Mun sudah bakaram lawan Rasulullah, siapa orang nang apa nih, saling cinta mencintai, saling cinta mencintai. Nah, Allah mencintai Rasulnya. Maka Rasul aja nang dicintai, nang lain kada. Kecuali nang lain itu bila handak umpat jua dapat cintanya Allah, babuat dalam Rasulullah. Nah, itu tah. Babuat dalam Rasulullah. Kan lawan adab. Ini ujar urang tuha guru bahari, adab madahkan nih. Belajar ilmu Muhammad Rasulullah, belajar adab. Kenapa jadi dipadahkan adab? Kita belajar ilmu ma'rifat lawan Nabi kada hiran. Maka Nabi nang ampunnya, maka Nabi nang menyampaiakan, maka datangnya dari muntung Nabi. Muntung Rasulullah itu di dalam Al-Quran banyak sudah. Apa tah? "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha." Nah, bulan Rajab aja biasanya baca itu. Artinya, tuturan Nabi itu bukan berdasarkan kehendaknya surang. 'Anil hawa, bukan daripada hawa nafsu. Illa wahyun yuha, kecuali dari wahyu. Nah, makanya napa nang dikaluar nang ucapan Rasulullah itu jadi hadis. Hadis, hadis Nabi, perkataan Nabi. Nah, Karena kadada, makanya kita harus meyakini, membujurakan ucapan Nabi, kadada nang kada tabukti. Karena lain sidin nang ampun pandir, artinya lain nafsu sidin nang baucap. Illa wahyu yuha. Urang nang kaitu tuh nang kita paraki, urang nang kaitu nang kita kawani. Kadada lagi Rasulullah di zaman kita urang nang bakaram lawan Rasulullah, yaitu wali Allah Ta'ala, ulama, ulamaul amilin. Nang nyata untung banar di tanah kita, Guru Sekumpul nang nyata, nang habis sudah bakaram lawan Rasulullah, nang paham bujur, nang mulai dalam parut sudah kuitan, ibu, abah, nini, kai, mulai dalam parut sudah mandidik sampai lahir lagi halus, dididik supaya bakaram lawan Rasulullah itu haja. Zikir, zikir jua kaya urang. Nah, tapi tabanyak salawat, tabanyak salawat. Asik, sidin tahu. Nah, sukses ya kan, untung nah, kita berkat itu kalampayan. Mudahan kita kawa jua nang kaya ulama-ulama. Masuk pada kata ini dalam 18 aqaid. Nah, ini artinya akidahnya. Yang pertama, sidik. Sidik. Nah, ada ngaran aja pang lah, sidik nih. Sidik. Ngaran harat banar sidik. Nah, harat sudah ngaran, tapi gawiannya kada sesuai lawan ngaran. Sidik artinya wajib benar sekalian Rasul. Nah, artinya Rasul itu bersifat benar, bersifat jujur, kada boleh berdusta. Jadi para nabi itu kada ada nang pernahnya berdusta, karena inya maksum. Arti maksum ini terjaga, terpelihara, maksum. Itu para nabi haja ampunnya. Amun kita ini mahfuz, paling kawa, paling kada. Mahfuz itu artinya terpelihara jua, tapi inya kada mustahil berbuat dosa. Cuma langsung betubat, langsung kembali, itu mahfuz itu. Bisa aja terjadi. Para wali-wali Allah Ta'ala bisa aja. Nah, jadi wali Allah Ta'ala tu kadada nang maksumnya, akan tetapi mahfuz. Artinya sama, maksum dipeliharakan, mahfuz dipeliharakan jua. Cuma maksum ni memang kada pernah bermaksiat, berdusta sama sekali, itu kada pernah berdusta sama sekali. Nah, kalau mahfuz tadi takhilaf ngarannya, takhilaf, tapi capat bebulikannya, capat bertobat, capat menyesal. Nah, itu bedanya. Mahfuz jua ngarannya, artinya habis jua pulang dosa-dosanya karena inya bertobat, menyesali. Nah, jadi nang kisah Nabi Ibrahim mahancur patung. Nah, itu kada berdusta sidin. Urang salah paham. Urang salah paham. Ujar urang nang manyumbah patung nih, siapa mahancur nang patung-patung nang halus-halus nih, habis sabarataan. Ujar Ibrahim nang ganal nih pang, artinya surang nang ganal awak. Pas bahadapan lawan patung nang ganal, Nabi Ibrahim tu kadada model kaya maalabiu tu, kadada. Kadada sidin baniat maalabiu tu kan, ibaratnya Amun bahasa kasarnya tuh saparo kaya mamunguli sudah. Malam itu tahu sudah. Pada urang ini napa jangan tasalah paham, nah, disengajakan. Udah malam dia dah. Ali ini kada bermaksud. Nang ganal pang urangnya. Oh, ini ganal. Dikira nang patungan ganal ini. Lalu kada percaya. Nah, jar Ibrahim, Nabi Ibrahim ini salah kira rupanya. Nah, mun nang kaya itu, bakal lah pada nang patungan ganal nih kada kawa, kada kawa baapa-apa. Akhirnya kakalahan debat. Tetap Nabi Ibrahim nih dipasung, dilempar ka dalam api. Bahkan ada dikatakan malemparnya itu pakai ketapel. Ya, mulai bahari kan sudah diulahkan karena api itu ganal banar. Ganal banar. Kada kawa membuat lagi, kecuali dilempar pakai ketapel ganal jua supaya tabuat dalam tangah-tangah api. Pas dilempar, tatawaan ai kan. Dikira hangit banar sudah. Nabi Ibrahim berdoa sudah lawan Allah Ta'ala. Kada membakar lawan Nabi Ibrahim api itu. Jadi dingin. Kada jua dingin nang salju tu, kada jua. Pokoknya nyaman tu pang sudah. Iya. Kaya ruangan ba-AC dah, nyaman banar. Kadada marasa panas sedikit pun, kadada. Nah, itu membuktiakan tu sudah bahwasanya api itu kada wajib membakar. Nah, artinya jangan sampai kita, apa, mamadahakan api atau mengiktikadkan api wajib membakar sesuatu. Jadi kita ada sudah contohnya. Api sebagai anu suruhan syariat untuk membakar, tetapi hakikatnya Allah Ta'ala jua nang membakarakan. Di situ pulang nang jais lawan Allah Ta'ala. Artinya handak Allah Ta'ala bakar, kada, kata Allah Ta'ala aja. Mustahil Allah Ta'ala wajib menganyanakan, wajib membakar, wajib tapotong disebabkan pisau. Kada. Banyak aja nang tahu. Nah, kita namanya kan ngarannya. Walaupun kita tahu hakikatnya Allah Ta'ala nang membakarakan, tapi Allah Ta'ala menyuruh jua, misalnya handak membakar lawan api supaya terbakar, disuruh jua. Sakit garing, baubat handak bapotong-potong lawan pisau nang tajam. Jadi mun urang nang paham tu bilanya pas mahiris nang kacang lah misalnya, ingat tarus tah. Lawan kuasa Allah Ta'ala tu ingat tarus. Nampak kisah Allah Ta'ala pada pisau nang tajam. Di api kada membakar. Kenapa jadi kada membakar? Di antaranya jua karena di dalam diri Nabi Ibrahim itu ada nur. Nah, nur di dalam sumbi Nabi Ibrahim itu ada nur. Nah, turun, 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 turun sampai kena Rasulullah lahir orangnya. Itu maraganya. Jadi Allah Ta'ala selamatkan. Jadi Allah Ta'ala kabulkan. Itu aja. Nah, Allah Ta'ala perhatian banar karena ada kekasihnya. Nah, jadi kita ini handak dikasihi Tuhan, handak dicintai Tuhan, handak diridhoi Tuhan. Nabi itu pang sudah jalannya. Nah, itu sabujurnya kan. Sidik wajib bersifat benar. Jadi kada lagi para nabi itu harus haja inya, boleh haja inya bejujur. Nah, salah itu itikadnya. Wajib kita meyakini dan wajib para nabi itu jujur. Kita dintu jua meyakini kadada nang, artinya bukan jaiz lagi, bukan nang hal nang dibolehkan jujur bagi nabi, tetapi wajib memang yang dikatakan kita. Mustahil atas mereka itu kidib, yakni lalawanannya, artinya dusta. Dusta. Dalilnya, laqad sadaqallahu rasulahu wa sadaqal mursalun. Artinya, sesungguhnya telah membenarkan Allah Ta'ala akan Rasul-Nya dan telah benar segala rasul. Jadi Allah Ta'ala surang memadahkan kebenaran rasul itu, dan rasulnya pun jua bisa bujur benar. Kadada nang bakaramputnya. Kenapa? Karena Allah Ta'ala sudah menyatakan. Nah, ini nang ngalih sabujurannya, sidik ini ngalih. Ngalih. Ya kan? Sabuting aja sifat Rasulullah bila kawa manuruti kita luar biasa banar ta. Anu sudah tanda-tanda pacangan bakumpul tu sudah lawan Rasulullah. Sidik ini. Mun bahasa wahininya integritas. Nah, integritas. Nah, ini nang ngalih dicari. Nah, kebenaran, kejujuran ini. Nang bagalar ini Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq. Di mana sidin dapat gelar itu? Sidin haja susurangan nang membenarkan, nang meyakini Isra Mi'rajnya Rasulullah sampai dibully, ya, lawan bahasa wahininya itu dibully, disambati. Mun wahini itu ya urang main akal pang. Rasulullah ini ngarannya ditakuni, jujur ai sidin. Sidin asanya kada bakisah jua. Oh, aku imbah datang di surga, datang di neraka, nah, kada itu bisa. Nah, dapat kabar nang harat-harat, dapat apa tuh, dibawai melihat alam-alam gaib lah. Sudah tuntung melihat, santai haja. Pas ditakuni, jawab ai. Imbah datang ka langit, datangi ini, datangi, melihat surga, melihat neraka, melihat arasy, macam-macam. Nang apa nih ngarannya, nang umat ini pandangan nang kaya itu langsung kada percaya, karena semuanya di luar akal. Di saat urang kada nang percayanya, Abu Bakar ngini baucap nyaring, "Sadaqta." Nah, artinya bujur kisah itu. Bahkan nang lebih harat pada itu pun, nang lebih di luar akal daripada itu pun, aku tetap percaya. Nah, mah jurang nih sama bubungulannya. Itu iman Sayyidina Abu Bakar tu kadada nang kawanya manyamai, kadada nang kawanya. Makanya ujar ulama, seandainya seluruh penduduk bumi ini, penduduk dunia ini dikumpulakan semua imannya itu, iman ini, iman itu, sabarataan dikumpulakan imannya, banyak banar imannya, ditimbang lawan iman saikung Sayyidina Abu Bakar, tatap tabarat iman Sayyidina Abu Bakar. Imannya kuat banar, karena mulai lagi halus sudah bakawan, mulai lagi kakanakan, mulai nang belum balig sudah bakawan tarus. Jadi paham banar lawan nang saikung nih, pinandu banar lawan Rasul ini. Jadi mudahan kita berkat Rasulullah, berkat aulia Allah, kita diberi anugerah, diberi taufik supaya kita kawa sabuting ini menyempurnakan sifat kejujuran ini lawan kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jua. Artinya jujur kita ini semakin sempurna macam sempurnanya kejujuran para nabi-nabi Allah. Selanjutnya amanah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan diampuni segala dosa-dosa kita dan dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan kita berkumpul lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Allah. Amin. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala